all night. Jdu si pro vítězství, jedu sola, ale skladby. Takže ahojte, pri dnešnom roleplay prvý časť. Dneska je tu Vykladačka. predstaviť ty si Ješom jablko. a ty si Je tam Ríško. Ríško. No a teraz ideme natáčať film Vykrádačka. Dúfame, že sa bude páčiť. A není všetko. Neskúšajte to doma. Dovidenia. Vykládačka. Ideme na to. Áno, ale Musíme neskovaj byť zbraň, utajení. musíme ísť nenápadne. Utajení. Dobre, tak skovaj zbraň. Pištol do vačku. Môžeme Dobrý si deň. popozerať Chceli by sme si pozrieť autíčka. najnovšie auta. Najnovšie auta. Čo? Nič. Haló, debil! Poďme pozerať bez neho autíčka. Dobre. Jaké Toto pekné. je Toyota, ale to je Toyota. Dobrý Tak, deň. tu je Ferrari. Hop, To je červené. Aha, tu je Batman. Dobrý Aha, deň. Batman. a to je tu majú Batman. komiksy. Témus. A? Tak určitě nezapomeňte zanechat odběr na tomhle kanále, brzo se můžete těšit na spoustu Fortnite videí. Nehorázně moc rád budu ještě vás budete sdílet, prostě řekněte o tom kámošům,